Tidur kalian kurang nyenyak karena pasangan kalian suka ngorok? Atau kalian sendiri kalau tidur suka ngorok? Kamu wajib tahu alat sekecil ini bisa hilangkan ngorok seketika. Alatnya sederhana banget ya, seperti ini. Dan cara penggunaannya pun juga sangat mudah banget. Nah, untuk alatnya sudah terbuat dari silikon ya. Dan di ujungnya juga sudah ada magnet seperti ini. Nah, kita tinggal masukkan aja seperti ini nih. Nah, kalau sudah seperti ini, sudah dipastikan ngorok kalian akan hilang seketika saat tidur. Tidur pun jadi enak karena nggak ada suara-suara ngorok lagi. Dan harganya pun juga seharga nasi padang satu bungkus. Coba deh kalian cek di keranjang pojok kiri bawah. Alat anti ngorok ini persediaan stoknya sangat terbatas banget ya. Kalian jangan sampai kehabisan. Untuk produknya sudah aku sematkan ya di keranjang pojok kiri bawah. Buruan check out, jangan sampai kalian kehabisan.